Yan. Tuti na yan. Ganda lang. Guys. Oh, nilumod oh. Nilumod talaga oh. Ayan guys. Liit lang ng bunga. Nilumod oh. Wala. Tama na yan kaibigan. Baka naman eh. Boundary ka naman na noon. Wala na kami ditong talimago. Hindi mo, pag ginitsang ka naman namin itong malalaki na ito eh. Hindi mo naman kakainin. Yan na guys. Yan na guys. Sinibad na. Woo! Malaki? Malaki? Guys. Sinibad na. Kunin ko yung ano? Kawit. Kawit. Asan kawit? O kuya.